kati waitu na kutienda mindieta kula titwa straight kwa kati witu na mama tienda jau yu longi ukoka kwitia tika mwita muno amana ta mwithigisia ngiria mbeno tigoi itakwatiania kwa ni wona na request mama kwa ndaia aneno na contractor nundu zangima contractor nimeza kwote jam ni mawi atithukumwe na mituki tisioke wiani pandi akoka uthukumombola ondu wibangite yuba uluta thukumwa kundi ithiti thina ni asanti. Asante sana kwa tumkurange makofi dameni. Indi yo mwazo manaka ketha be mutongo ute ubungu ni gavana Wavinya. Indi mama endi ti wawo. Yani mama yeye ni kusema na 2027 ndiko ase tukeka ale ndani. Your Excellency particularly kwa ndayanete Esther Singi eva. Uka Esther. Haina mukedio nyingi nyombe. Mia Yesu na ataiwe. Amen. Kwa gavana na atongo yonde ma account na wa nandu masoko ya mitumba. Mwiaseo. Maundu ala nini nena ni maneno anula watangulia na ndio napena pata wa kutungilila atiyo kwa siate lele gavana kuko vikabu nituonete na ekando ala manena amana tuikwenda unena maundu mobungu meko maku ni manenete kuma ila twabiwe ivyandu mametumba ninakengana na kila twasianikana katika maundu ala maneno anula wauma ba ivye andu mametumba tuena nzika tuena wikwatio kana nuko tuyania na kila kingi nasianikana yu mukuona baba tebake mana ona kuku natiwe andu ala manatiwe maiwi yani kila kiunzani sianikana undu flow ya andu inoka iyo imekatika na ni kama imeisha. Tunakuja tunashinda na watu wetu hapa sokoni na tunarudisha vitu vyetu tunaenda nyumbani. Kwa hivyo haraka iwezekanavyo awangavana tungeomba awa wenzetu wajengewe haraka kazi zetu sirudi kawaida. Nasi wenye mitumba tutakuja kushukuru. Tegwe yendwa o mituki twakiwe na nikana kuye kunatiwe tunasia niko tukata andu maitu tukamaninga lunch andu maitu tukamaninga sia chai onacho ni chaiye ondu maiwe nogwo onaitu twaiwe kwa utu yasi atilele ngaiya mutethie the government matongo iwe ni mutongo witu Wavinya our governor sorry ya mara kishe undu batonyeka tukwate soko imwe itena ndi utilikanite bambe nanga inoko dikwathima serikali yitu na yitu masoko itha na wikwatio ngaliko ya soko ya mitumba nundu na yitu tuyikengana nundu ndunatukengo naku. Asante. Tumukunangia makofi dameni. Mama okie no baka waka naba yakwa tio baki watiwo mama ndaba na tio kumonya contractor mwana nuno mukunanga makofi ngava na Wavinya ndeti. Your Excellency particularly please wamudia eto wa Josephine Mwelo. Josephine apanda gani? Josephine ngaliko iba dameni. Josephine Mwelo. Na indi chale dio dengangia baba kube Josephine. Nundu wepinda tafadhali. Tumukunangia makofi. Josephine ndatika omwi peke yake. Ndawa ya ubosi yenda chao. Nanye nigwatiki hata. Mama tiu kindu kingi mwesiata. Namuningate. Namuningate chao. Pailu. Kila chola noki. Ndoke nini? Tunai wetu iki watu sola ila nene taila si in general ukethia ona ando TV telepu ni jeneke
kila kingi chola ni postisi asiuma nasio tunaiweti kwikata ve undungi nineaniwa tumukunangia makofi jameni. Uka tia lady onda tiko imwe indi ndikwa se mwenda iwe kuma bala pe mama mwenda mama anene sawa 1 minute tia lady. Ni asiani ni na asiani to Josephine Mutiso chairperson, Your Excellency. Samalila ni na yono nini. Ona kau ni yome. Nitine kalilende na technical team yaku ya ma engineers. Na nitukie bawiyo. Na to the ground na la meiba na athiri. Na yondo mandutengie report ila ya elite. Taumaba nitiwie timu ingizi yokia yetwa na yaete incitement ba chambe anduma kuni matuta visiene sakana soko yoti alite bunwamba ikala wiliu nundu disaster management budget ye obaba iliu baba bibye ikana twambe ithana bandu tuthukumia. Thank you, Your Excellency. Chakeli andu onthe alama na affectiwe ba nitunatetheanisie na wasiri waku na baju bai mundu complain kana kila wa manengie mayakwata na cha katatu mundu lo na affectiwe wonde chuma gicho onde ni withitwa iko ni famu kana list ni na kila step tuendanitie na moku kovika oyu ni maandika mabalua ala me request to no visi and I think ni matachiwa na photo copies na passport na ni squad ofisini kwako si accurate. Na cha mwiso conflict no kona yendete bana ni along na twethitwe twendanitie na kwivira yombe ila na neni obo wa ukazi cia meye barabarani tibaya last month ni yatwikie ta issue na ni yongelilo siasa na au kazi la si hapa barabarani si ne political alignments na nduma mundu witha ekite baya ikana makunia biashara ziani na ni sile andu ani maandamanite 2 times na uenda no joki ziaite sindu ila twene ba. Your Excellency ni udhalania kuma yenda makula siye mwitu ati betenziani tedi bana kwenyu kuikindu nitu shuku chonde kila kimbwa kiende ewe banu ndu itonie sindu ila si kuna wawiyo na incitement ila si iko kubikia na bika bandu na bo indi mundu na mwandu kanene bana tiwe na ndeto siako incitement ila jiba na niyo jinene byu andu amaina wia wani kwa bibwa na kwa bibwa kuku kwa sindu ila serikali inienda na nicho kitumi kitise nienda unenge ngabana kututi kana twirikianisi nicho kitumi uko na manenzi lile mitino nikana mambe ozisi ai palame hii ni makwata na serikali yuka ni umedia bandu. Yes mainenzi la mitino ndo akibudia na mutheno la mekuka kwa chamo kite kuseubigwa mitino ndo imedia kila kindu chonde withia kitevo so na cha mwiso nitu ku appreciate chonde kilo twikite na uni wenga bana wambe kwitha ainena na yika sokoni wa mitumba tumukunia imoko mwaneni na tuimunenge tu tam express mpaka 2032 atumine maundu ala matuthenizie nundu kila chonde twasia na kila twitasia umunthe ni watwete na nuna anenie na ati ya mpaka step ni no twinake to avoid ye incitement na Your Excellency zuko ila siende gwe ba ukwiwa na wetwa nitainone kiyo tukuta kunekiwe kwikwethara investigations na masito ala meutajwa pa nundu wa security basis toyatie location ni na GPRS tumane nao maiba na masole ile chao banika na matwana ngevya sala. Thank you very much. God bless you. Asante chair lady tumukunangia makofi. Asia uni wenga bana wambe kueta na kwikata niwe kana ti womba itu ndio mama yonga inda mwathima ati wote meni kwa timu kunie kopi imwe uka chair lady kitese uka in 1 minute chair lady kitese uti chair lady wenu na tio mwisini wipe ndamu na tio mwisini kalonzo ndamu na niwo vinya ndamu si ndio tumukunie kopi imwe kaino se mwano ni mukethia kwa mano mwiasio ingi kwa mboni iwaiva aiwe nenda waiva ndumu kwa mboni waiva kuna imowa ni mutabiati tio mwizi ni wa siasa owe kichagwe chandwa ima mbene tungianga bana wabina mubea muno
na nene maki onthe bambe ila papa pie nitwaiye namo mpaka umundi niwe kana tiwo na pe wasili weta wa kana lita akomie ba kwache ya ba ena ngabana nenganete kiwo kana lita ni wetelete ni wo tutabiti ondo tuthi na twasia ni mubea muno munene pio na ngwata niela mwina yo yuti yethe iliumba ka 20 chao 2027 nitunaumie 2030 ni 32 nikenda withia kindu chao na kindu kimwe ni mukulia ati jutwa isia sana ina atunga mubea owo kimwailete iwa Anthony Mbingi pio na muyasia ni pole etha ngaba nondu thinikiteu pawi yo kila mutethisie baane itungia andimini wa Machakos wa county wa nini wa Central Ward mubea munene muno muthuka muiye kukwa na kupona maundwele akwe kanabite nundu wangaba na wabina nundu mwese kila mubandikiwe ticho twese kingi cha kwake wa nendu ni mwatwete kingi paokite andwangi ni mate muthe akiwa mukito kimiwa ba umalai ukainyo ndembaka kimani kiyatukome batwete embu niwe kana tiwo na ke ikasio athi amuka kwa cho kitonenga na policy yake na akuwe ni wethi unyabaya na ni mutabyati serikali leo ndaya abika ya kenda balazi ekayenda usindwa ila ja ndiao na serikali isinda wa ila ya ilama na moye ni makolo sindwa ila ya muneona maandamano na serikali no ya motioko ikwate kutunesa na thikunwa metho nundu ni mwisa ikalilwa muyona ta muthukumite na ndinde to umwikalila ya mwitunenga mwana usuti mwikalile niki kila mundu no wisi line ula wake ulongi no wisi line ula wake awi mwana wa binyabika ba we imbu na muyunya nguo mumasesi othiba ingwa mumasesi othiba no muthi umisia kitandani wiyo maunya muthena mwiza kunye cha wiyo kiumwe na cho umano inacho na ekayo thio manda tuthenge kuya tukoko tuinda tubuite mata muba ya musio we mwene kana ndwe mwene na niki muthi umanda tuthenge kuya okethia nigwo tuleile nigwo na ndenge yi manda ukoma na nyayuma yanya na tikwenda kiumwe inacho inywe wailito itikila ogwe kimama aisie ningu ko munenga polo mundi na nienda kuko ngithio withie kuikito aiti konga mabayo si loli no thumba nyandu maku moke kwetela mundu kimuyo kiu washindwe na ni utabyati embulo bulo ekai kalilia kathio ke muthia iko eka utuma na tene pema tuko lelanga tuke twithiane stage jutu kanyemete kwa mete eka kwikilia ku yote na uweza ukina kati na wamba teno thena tuke tuyanane na tuyanana kibila ichai pe undungi mukwenda pe undungi jumu yoko ne wapole ni moka ndiao na mundu ikabindu ba ndiao na mundu ikasembe ba kana nunokio tuko ni manokie meine uka asitwa maito mwikama tuyena maito kana ina na muimaekea baye siundu mekwika oba umabinde teno oba meuka ikata kubindesia meuko bindio imwetene na tene makasi aho takitize baya osangongele nundu ona ndasi osangongele tibina tyoithe twetana tyoithe tumasia pebina kweli ni mutabyati nye kile cha kwa ndona kunena ekanaina kibuthia na woni musiwi na mwene ni mutungililu na nundu tithai somina kana twambia kwitia kibila we mundu mugawikia webia na jingi aje mu manda zingine yake ya bwiye mwenda ilela yuzingine yake na mwetela myake kathela tukambisia tukakia mundu webia kasia kobe mundu wikia webia na jingi ta umwe inde kana ume mwake kwikia kama bume na jingi na mwithi mwikalende mutane ume muyeka uthiniaka na ito na nditiza usia na nditasia ukolika we utunge mwana kati tutambue ya mwezio twika ibamu ka tutula ko yani kwitha muyaume peo bandu peo bikai twese kuyana na ithio ndete na ibande atuthiana ni akwenda twana ni akwitha ni woka wabita too much jutele bitie wiyo ona kindu chukina Anthony muno aina mundu muima ni musa kwenandu na yasia
Muikaa tatosa kwa kibeti ingi. Shindwa wewe. Wewe shindwa. Shindwa kabisa. Na kujua vizuri lakini wewe shindwa. Endosa kwe au kana nyaku umwete ba tumwite kile kana tumule. Nikienda weke kuona uotongo wewe naye. No thio katuwete nyaku akatutongosia nesa. Kai kwiki yangaba na cha. Umano ina chumu inacho. Na nondo ine senya yundi neno ni waibandamu. Na ni waibandamu wambunya bwate uba yungi. Ula wembunya bunu no tuwe. Kila kingi no tumanie kwa. Nuko bebiwe nduko ko bebiwe. Paune sawa ingubale. Na nondo akwitha nake ngai wanja ndakoma. Titambya na ngai na twithukuma na ngai na temina munenete umunenete myake 10 ithele mwaletu ekai namba mutabyondo ni mwesinze yondo yika kunekai matono ndo engomuma na ndio kia kunekai matome au mengomuma na kai ngomuma kunekai mato ni mwisi kananze yo me asia keselwa buneka sia meongozi balalete kekeselabu na kuno mesi atabadhale gina weke wa miongwezi waletu gina to siae na weze uko kwa temwana uyenda anotenda na nundu akwithiwa kithiangweni wese ndu waiya muthoni ni mwese neza ndu waiya muthoni ndiwe tapio lakini ngumuma eye muthoni amuthueba amunenge muka Ithiete thienda utho abuto nengane mukata nenganete mbipo na muka witwe watwa iwe usuwe numwenda mutu thwetu munenge mwiketa onu weta wa wathi amboko ndutulawa ulamwe auzusie na thijusuisia na imunengelelia ndio kianye ninenete nejumetie na ninenete ndasiokete tina niendete mbe na ni mutabya nesa tendi mina nondo ya wandia ndikolamba aki nye ni mutabya umanga ibabe mwetu andeti kaiko kwatanga mwetu andeti na mwemana nesa ni mundu wese maima na tuitona maima na kengi na mwese ona ingi yake le to ikominye kata mwewe tata na ithie beicha bina atedi na beiwo cha mweso mama ngabana nitwathiniwe ni sokwe no wewe achialeti waba ayelesia undu wiye okuyende sokwe ni tuthiniti na inabu sinabu mama onetha wanengiwa mutu ametho mathei ikalanthi utanania andwa nye ni nthini nundu nye ni muume upyo na ndio umewa nuwe na ni umewa no yongi na ndio ngama une aseni wawa bina ni ngabana sisi akindu kiu tutanania acho na etha wathiwe baani boto no bitia ona sia kuniwa wa maleo kuna na wabita sia kunwa maleo kuna na mabita ni wabitie kana ndo wabita na nundu akwitha mundu umeolaiva soko nino mwamunengie chance kinene muno na nundu akwitha ekai mutheketho mumunengete chance ju mwaliondo twalitwe kenda mwiwe nengi wiyo kiyisa aibu yangu awokete ungaba na be mundu na mutabya ekai kitoso yana muthuka akateta unyango akethie kaka sabundi uma mbia bano nikusa kwa muthuka ungamane bindi ya muongo wiani na ni ungamye nesa muno usuye ngaba no na bandu bakwitha na ndeto mbingi ekai nekele bau na nyandiviko bau na ndio nitio siwa tukunangie kitese makofi jameni kitese asasilikana neno ya mama itongo we ni mundu mukaa indi tichao tinga asetinga tisilikali strong wapi makofi ya gavana Wavinya Your Excellency Mpitikilini Director Malolondo 30 seconds peke yake please tumukunangia makofi Director Malolondo 30 seconds Sandi mbaito mwaseo na kwa ni museo ni Onesmus Kioko nithanina ukubi wa ndeto suomwe ukesaona nguo na kingangi matu wa kiwone suomwe ukesaona nguo au makiwone ako kabanza akakuya na ati ya kingangi emu wau waile kwetikila ndeto sieba
nundu onthe matu aba ku Kenya ni nthi ya demokrasia na munda wa ukomboa ndwikagwa mbenzi kana ukabandwa misu nundu wa ukomboa ni wa mbuga yiba na o misu ni mbuga ciana ku munda wa ukomboa ndwikagwa mbenzi kana ukabandwa chao. Excellency uti munda wa ukomboa inyu ni mwamukie paya Kariobangi kana Mulu Mutesia kana St Mary's saa 12 cia kwacha mwaimu akuni Excellency kula na kala gaka nini kaba kwa langi wa mina chuma keima niwo kana tigwo koguo ni munda mwa uye cash na mundo nicho muthukuma bate puwa ngwe inyu no mukwanigwe munda mwa uye ne ngalata bandu babwa apa ukae wai ekatose oti unenge ngalata bandu batameona yeia nienda kwasio Excellency nye ninthukumite ba kiwanzani ki bandu wa miaka 15 kiwanza chakwa cha ibaya na ninisi mathinala ok andu ala mapa ama mitumba maandango ya 15 good years kila ngukulia Excellency ni no kindu kimwe ni kana ni mine mama ala mwepa nundu kuuta oni be undu twikala ukethe tigwo kuya lisabu Excellency nyenye ni ungamita maundu maikundi Machakos County nienda uneana na mama amwepa twina program zonga aba na wina yo luwa mama Josephine ya weba ya ikundi cionthe ila sieba cionthe minus no one tafadhali nenga Josephine masietwa menyu copy certificate sioka ya obisini ni kanati kwatania kamata onye onthe masako yonthe tikwatania mwitho mwikindu kimwe pe matunda masio mokite maundu masio ngaba no nwenda umwika akanenga Josephine certificate saying thank you very much. Asante sana. Thank you so much. Machakos Municipality Manager. Maitu na director Siala Meba mwene museo Your Excellency ila unduwa wa kitikiyano mami tumba ni wokie pa na ila wokie pa ni wanenganie wito kana ni twaile kutembea pamwe kwa bakumi na mami tumba na Your Excellency nundu no bikie pa akiangai ando mami tumba ngaba no kieba kino kino kidalayu na mbapo pikieni ngaba na makofi mazuri. Nikitema tu gavana wa Vinya mnanipatia 2 term. Sawa sawa? Nataka kumaliza. Haya inua. Gavana wa Vinya. Gavana wa Vinya. Your Excellency, thank you. Kwa sababu ya masaa. Asante. Thank you very much. Mwase gavana wa Vinya ni 2 term. Kwa nenge gavana wa Vinya. Ukabaka katibu Charles wa trade. Na nienda tu tukue only 1 minute. Ando ameenda nena gavana. Meenda iwe gavana. Tiwa jameni. Mwenda iwe gavana. 1 minute katibu. Your Excellency, mawaziri mlio hapa, makatibu, wafanyikazi wa serikali yako, anduma mitumba muyaseo ingi kwa masietwani da Charles Kitonyi, katibu lo ungame utandethia county ya Machakos. Your Excellency, nenge undatike mwe ngwelesie sindu ila tuendete tubikie kukuna kuma mukasa wila watu kitekiye. Your Excellency, ni watu nengie directive kana tuikale na anduma mitumba market tumanenge solution as fast as possible. Na Your Excellency, through guidance ya CS na waziri Anastasia nitwetie committee ya soko na iwe gwa motabye meva twekala nthi na twegwe na kai tu unite solution as fast as it is possible na andu mama mitumba meva ni azeme yo kusia kana mama ni wamathia no gukoma kethia mama ni wamukethia kana